momento sicuro, quindi se... Oh, grazie. Anzi, prego. Mi hai fatto gli auguri, Ringo?